can see it, but I seh, see it yah. $2,000. Because Respect, Faith. More love and Faith blessings bless from you, USA. Yeah, you get me? Yeah. General, you know? Cool, man. Yeah. And she also screenshot picture fi Tall Man. Yeah, Faith, respect, Faith. What are they? Tall Man. See that? Yeah, respect, baby. God bless you. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Every Hero. Yeah. So a go a hero. Yeah, man. Yeah, if yuh use the straight way out. The Trench Town hero is here. And him come save the day again. Help we bring down Gin Solitex. There, give mi di way name. Some name, sir. Likkle name. Likkle name. Yo! Likkle name. Mi a come deh, hold on one second. Hold this. Hold on, Kino. Hold on, hold on there. The driver that, you know. Hold on to it. Let us hold it, yeah. Mi a forward. Some more. Neil, Neil. Yes, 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 God. The music done. No, man, no, no, come on. Di work a go on fast, mi nah lie. Yeah. Just true, yuh done know seh mi haffi deh pon di road and look food same way, so it's just a very long time. Yeah. But we balance out di thing still, so we still deh. Yes. Put in work. So I hate this week, yeah, living. Yeah, this week, yeah, living week. Yeah. Straight in. Straight in, see mi seh, some nail in di box. So I put over for di time over this. Yeah, yeah, yeah. Yuh done know, just string in a light, yeah. Yeah. Why I get the full time. The shower bottom. Yeah, the rough one. Rough one, yeah. The big one. Big one. Yuh have to make, yuh have to go down to Justin. Yuh have grout deh, what yuh grout deh? Grout, yuh have grout, yuh know, yuh have lemon outside now. Yuh know, so. It in there? Yeah. Oh, much grout. Let me see. Grout out the floor and everything. The tile nice, Baja. Yeah, man. Right tile for the traffic, yuh know? Yeah. Yeah, man, everybody see the tile and love it, man. Yeah, man. Right, man, whole heap a space. Yeah, man. Yes, man. Whole heap a space. Yeah. Man, yeah. Start put on some paint. Yeah. The wall a rub down and paint down and thing. That's two grout. Yeah? Two grout. All right, I said, yeah, man. Gordo, what yuh seh we a cook today? Yuh know seh some tongue cornmeal. Sure. Red peas, the dog seh him want fi eat it. Oh, yeah. Yeah, man, so. Yeah. All right, man. Yuh know we have a spice it with some butter bean and saltfish and some pepper back. Yuh know one thing, yuh know. Yeah. Yeah, man, right now I'm sure in the kitchen still. Yeah, yeah, balance up. Yeah. Yeah, which is right. Come on. What's a burger, yuh know, bro, yuh see me? Yeah. One lady seh, when him apple pie pan, seh, "Yo, tell Gordo mi want him cook fi mi." Yeah, man. Just a tell her seh the national dish mi a cook fi her. Seh, yeah, apple pie. Yeah. I mean, seh, watch a video, the national dish mi a cook fi Jamaica, national dish. Oh. White rice, curry chicken back. Remember mi tell yuh. Yeah. Man seh, Jamaica national dish that. Yeah. White rice and curry chicken back. Yeah, yeah. Ackee and saltfish, uptown people thing. Yeah. Yeah, man. And national dish. Trench Town. Yeah, man, Trench Town. Inner city thing. Yeah, man, whole heap a pepper. Hey, mi swear the man that go seh, "Yo, ackee and saltfish." Nah, man, national dish. White rice, national dish. Chicken back. Oh. Easy forget. With some butter bean in it and broad beans. Must have butter bean in it. Yeah, yeah. Yeah. See, yeah, man, we boast pan nothing, our national dish that. Straight. That's right. Uptown national dish, ackee and saltfish. Yeah, straight. Yeah, our thing, our national dish, white rice, curry chicken back. Nuff pepper if yuh want it, so. Yeah. Spice, yeah. Yeah, man. Spice, yeah. In the kitchen now, yuh see me inna mi shirt, different settings. Yeah. Right. Yeah, man, yuh see, but like, world a watch. I'm only give thanks to the people dem who reach out to yuh, see. Yeah, man, only give thanks, give thanks to dem, man, 'cause dem reach out, man. Yeah, man, 'cause dem a send dem blessings. From now, yeah, yuh know, only for blessing for money. Ah, we a boss, yuh know. Respect all the people who reach out for we, yeah. Yuh see. Respect, yeah, Jamaica did it. Yeah. Yuh see mi? Yeah, man, it's a blessing, man. It's a blessing. For Jamaica, yuh know. Yeah, it's a God blessing. I tell yuh seh, yeah, yuh come and make a difference. Yeah, man. Yeah. Nah lie. Without yuh, all a this weh we a do wouldn't possible. True. Yuh understand? It make the track, 'cause yuh get the calling, and yuh answer the calling. So we a do it pon the field, yuh understand? Bush, mi people see, yeah. Answer it. Answer it. Happen. Yuh do a lot for people. Yuh clean up and move from now. Yuh understand? Yeah, yeah. This is one of the biggest achievement right now. To where him deh and where him deh right now. Yeah. Yuh understand? Fi show yuh seh good people still around. True, true. Yuh understand? So we can't make negative bring we down. True. Yuh understand? Yeah. Still inna the dark. See yuh, man. So we have to always a shine the light, make dem see and realize and understand and know demself. We nah bash dem. True, true. But yuh see this, I will make dem search demself and know demself and know seh fi move pon the right path. Yuh mean if yuh never deh, this wouldn't possible, and a great work yuh a do. True. True. Continue to do great work. True. Continue your journey. Many more deh ahead fi come, youth. Yeah. Do weh yuh a do. Nuff strength. Yeah. Really, really. Yeah, man, and big up to all the people dem. Who make it possible, 'cause without all a unu, weh we a do yah so nuh possible. True. We watch a dream now. True. It becomes a reality. A reality. We wake up now. So we see the light. So all of this becomes reality. Jin Jin, yuh thing set. Yeah, this is it. True. True. Journey. True, the fireman full of speech, mi a tell yuh now. Prime Minister set him job, yuh know, Baja. Yuh don't even know dem speech, yuh know. Yeah. The Marvin journey was a long way. Yeah, man, long way, man. Yuh see mi? It's only beginning right now. Help of the Almighty, yuh know. Yeah, true. See, and the people dem, yuh see, we touch dem. Yeah. See, so. Yeah, a blessing, man. Yeah, man, we have to give thanks to the support. And without the talk, yuh know, it can't happen. No. Yeah. Yuh see, so, right, yuh know. So we talking and come out, yuh know. True. Yuh see? Yeah, yeah. People dem answer we cry. True, true. So we give thanks, man. Yeah. Whole heap of, whole heap heap, big blessing. Whole heap a thanks, yuh see mi? Can't thank dem enough. Yeah, man, thank nuh enough dem. Thank is not enough. Blessing, mi seh, man. A blessing. Father God, blessing. Wake up. Yeah. Yuh understand? And rise fi di next morning. Good. Because what? Yuh a do a great work. And without all a dis bwoy, nuh something nuh shine inna Gin Gin life right now. Pure darkness di man did inna. Straight inna light. Yuh understand? So di sun is rise and set fi dem right now. Yeah, yeah. And without unu, dis wouldn't possible. So wi can't tell unu enough thanks. Unu is a blessing to life itself. Yuh understand? Unu is a part a nature, and without nature, dis can't right. Yeah. Yuh understand? And anybody believe inna nation building. Yuh understand? I hate dat. I hate dat. Yeah, man, 'cause wi haffi give thanks, man. Yuh see mi? Yeah, man. A big blessing. Yeah, man. Yuh done know Almighty play a big part in it, 'cause if it Almighty, it impossible. Yeah. Yuh see mi? If it wasn't for the Almighty, it wouldn't possible see mi, 'cause a him give wi health and strength to see mi. Yeah, man. And give wi di vision and give wi a phone call. Yeah, man. Yeah, man. So wi haffi answer dat number deh. Wi couldn't miss it. Of course. Yuh see mi? So once wi answer dat phone call, wi know seh, yeah, di journey just begin. Because wi deh fi di people. Wi deh right yah now. 'Cause wi deh fi di people dem in need. Yeah. Yuh see mi a seh? Hard work, yeah, yuh know. Yeah. Help di place, yuh see mi? Yeah. I see di place, next place just Blacks, yeah, as well too. Yeah, man. Yeah, but mi have a likkle change fi yuh, yuh know, because see, mi have fans a watch and she seh dem always deh pon it. And she send her things, so bless di man dem deh pon di work. And she send di photo dem inna di phone, who and who fi get. Yuh see mi a seh? So if somebody weh a watch it from start, and she see who and who deh here. Yeah, straight. Yuh see mi a seh? Dat she seh, yuh see every day in di video, I'm gonna send yuh a picture who always deh. Yeah. Dat she seh, yo, man, she gonna send mi a picture wid di man dem she see pon it every day. Yeah, yeah. And yuh seh, yo, yuh a send di man fi drink. Yuh see mi a seh? Just like dat. Yuh see mi? Yeah, man, faith blessing, man. So she name, man. Faith blessing. Yeah, yeah. Whole heap a blessing, faith blessing. Big up yuhself, yuh know, mama. And yeah, man. Wi like di return and di response, yuh see it? Yeah. Without dem response, yuh done know things can't. Yeah, man. Yeah, man. More energy and more strength. Yeah, man. So when time wi collect it, yuh done know seh, yo, yuh a do it pon di camera, so yuh haffi go deh yah. Yuh see mi a seh, well, di man haffi go deh yah. Yeah, man, faith blessing, man. Sparks as well pon di picture. Whole heap a blessing, nuh, faith blessing. Yeah, mama, Sparks, big up yuhself, yuh know. Whole pon di man line yuh up, yuh know. Eh? Di one dat people seh dem ready fi soon start deal wid it. Dem seh, yo, yuh blessings a come, Baja. Yeah. Yeah. Respect faith. Without yuh, yuh di more of di faith and di rice when I put on, right, yuh look about tonight. And yuh see mi? Yeah, whole heap a dem play di part, man. Wi haffi give thanks. Hold it, man. Yeah, man, wi haffi give thanks, man. Nuff things still, man. True. Yeah, but wi kinda hold it and a go through and a suffer and see from it, yeah. Mama Faith, just big up, man. Respect, yeah. And everybody, all a di supporter dem, all a di donor dem. Yuh see mi? Yeah, man. All a di viewer dem. Yeah, man, see a ripper. See a ripper face. Ah, mi Blessed morning, man. Yuh know dat, man. A more life, man, and I hear dat. Just a reach pon di block, yuh know. Come here, get down. Yeah, man. Yeah. I mean, yuh think yuh go have it. Hey, God has him reach again. Right, yeah, man. So come and get down off here, something, man, 'cause yuh see mi di strength one. Yeah. Finish up here and things, yuh see, and there, yuh know. Yeah, man. Yeah, get di thing up. Di builder seh next week, wi a start pon Prince Road, yuh know. Anytime, man, yuh haffi tell mi what. Next week. Definitely. Yeah, ready. Ready. Hey, boy, yuh sampling a boy seh, yo. Daniel, yuh know seh mi miss out. Mi never know dat one, yeah. Di man seh, yo, our national dish. Yuh see weh a Jamaica di man a talk bout, yuh know. Yeah. What yuh seh? Di man seh white rice. Yeah. And curry chicken back. Cha, cha. Yeah, man, a so wi eat, man. Our national dish. Yeah, man, white rice and curry back, man. Yuh know di chop, man. A so wi eat, man. Well, chop, chop, chop. Ackee and saltfish and camouflage. Wi go start di national dish, yuh see, man. Yeah, man, yuh can get brown stew. Yeah, yuh can curry it, yuh can fry it if yuh want. So wi deal with it, man. Chop it, whole pepper, onion, tomato, scallion. Whole sweet pepper, sweet it up, yeah. Yeah, man, if yuh want hot and spicy, so wi deal with it, man. Yeah, yeah. And dem a go help yuh. Wait till yuh come a Jamaica, man. Yeah, man. Yeah? Yuh come a Jamaica, man, yuh nice, man. And di people dem a go help yuh towards yuh shop, yuh see mi? 'Cause dem seh, yo, So after we move on from Prince, Prince, right? Yeah, man, come sign line. Yuh see mi a seh, dem a go line up a shop fi yuh, see mi, yuh see mi? Put couple plier around it and set it up, yuh know. Yeah, so dem already seh dat. People dem message. Yeah, man, dem want buy right now. Yeah, yeah. Respect Morgan and, yuh know, look a stove deh. But yeah. Yeah, man, it's They seh, spray bubble leaf and dem up and running. Yeah, up and running, man. That's one thing. Sure, sure. Spray one, spray no. Yeah. See, Morgan, see, man, man, yuh see it? Yeah. Boy, Stone fi life. Yeah. Watch out, Premier League right now. I'm just going to hold it. But we're going back there. We're going back there. We're going back there, man. Go back, man. I have to go back, man. Build it back, man. One good coach too. I have to go back, man. Yeah. Yeah, man. Good. We got all Boys Town boys up there. Yeah, big up Joe Downer. Send, send you. Yeah, big up all of dem. And yuh have Ron Palmer as well too. Marvin, big up some of yuh. Real Johnny Ford. Yeah. Joe Downer. Big man, Johnny Ford. Yuh see? Big up, yeah, man. Yeah, but big up dem man deh, 'cause dem man deh a fight fi it go on same way. Yeah, man. Yeah, man. Yuh see, and dem man deh a reach out to it, so. Respect that, yuh see? Whole heap a respect and love, man. Yuh see? Yeah, man. So everybody weh deh deh from di start. Starting, yuh see mi a seh, and we don't see no end. Yuh see mi, so let's continue. No end inna this, man. Life continue, man. It's a journey, man. Yeah, mi seh, mi nuh see no end. Father God nuh create life and tek life, yuh know. So we cause, yuh know, straight to one another, yuh know. Sure. Cause of destruction and judgment for ourselves, yuh know. So once yuh preach love, have love, yuh know. Life continue. Alright. Yuh understand? Love all the time. Yes, straight love all the while. Yeah. So we nuh have time fi negativity. So all of di negative things weh deh round right now, we allow dem fi come and find dem way. Sure. And see di light. Yuh understand? We nah beat dem down and bash dem. Yeah. Yuh understand? Because we nuh perfect. True, true. But a full time now fi dem wake up out of dem slumber. Yeah. Full time. Hey, di man sound like Marcus Garvey deh seh. Yeah, man. Yeah, yeah. But yeah, man, yuh have it, yuh know. Yuh see, man. Yeah, man. Over di strength of di man, di thing nah manifest. Yeah. And if I and I nuh put Marcus inna di thing, Marcus, di thing nah manifest. So right now, anyhow we nuh drop certain thing, it nah manifest. True, true. Yeah, we see di Mama Faith, big up yuhself. And we deh with yuh all di way, every time. Trench Town, every time. To di world. Yeah. And big up di ladies dem round di world. Ah, tell dem seh, alright, yeah, yeah. Fi di whole of dem. Sure. People dem love di team, yuh see mi, dem love di energy weh we have. Yeah, yuh see mi, 'cause dem watch and people dem a enjoy weh we a really a do. Well, yuh see mi a seh? Tell me, yuh can't exact one 4 inch. Youth dem a go fall in place and we mek di thing happen like a dream. Yeah. And di team and di dream. So, deal with it, yeah. Of course. Deal with it. Every time, make it price. And di whole entity. Yeah, remember mi seh, with di other thing we ever do. Every time, never forget di entity weh promote this. Yeah, so we always seh thanks and many respect to di response and to di attention. Okay? Alright. Every time, always. Blessing. Straight up. Mason Blackstar. Yeah. Yeah. Man, I never leave di spot. 23. Okay. Right through. Di man a mix di cement and di block. Width. Yeah. Yeah, 23. Yeah, every time. Trench Town. Our chef deh. Alright. Straight deh. Water commission deh. Yeah, yeah. Yuh see mi a seh, man, mek sure di pipe work. Everybody. Yuh see mi? 'Cause Trench Town is a powerful place, yuh know. Yeah. Yuh can't live a Trench Town and know something. No. Yeah. Yuh have to know something. Have to know something. True, true. Yuh understand? Watch it, yuh have chef. Yeah. Water commission, di mason, di builder. Yuh see mi? Everybody yah so have a special talent. Yuh see mi? So we have a need fi somebody same way we need. Yuh see mi? We just help dem out. Yeah. Yeah, man. Shame. Yes, mi love di look still. Prince. Yeah, yeah. For real. Prince himself. So Prince look good. But Prince look fresh now. Journey start already, yuh know. Yeah, man, move, bro, man, happy, yuh know. Great Prince. This a di man weh need help. See it deh. Di man weh always deh yah assist di man weh. Straight. Yuh understand? Yeah, yeah. Two of dem actually inna di same position, but at di same time, this man have love and appreciation can come and tek himself out of him own situation fi help a man. Man, yeah, for real. Yuh understand? So this youth a need all di help him can get. So once Jin Jin up, mek him up too. Yeah. Yuh understand? Two of dem comfortable. So a di combination of di two, and a balance we a balance it. Yuh understand? Life build a way deh. True. Yuh understand? Bird nuh fly pon one wing. No. It's a balance. It's a balance. One right pon di right and one pon di left. Well, a Prince now deh pon di left, so a fi him journey a go start. Yeah. So mek dem know. Yeah. Yeah, man, Prince. So give thanks to di people dem who a support yuh. Yuh see mi? Whole heap a blessings and thanks fi weh dem a do fi yuh. Yes, yuh can give thanks and bless, yuh know. Yeah, yeah. Prince shy, yuh shy, Prince. Yes, man. People dem know, yo. Princess Shine. People dem know weh a gwaan. Yeah, Princess. Yeah, a smile always have to create, man. Yeah. Mek dem see seh with all the stress yuh, yuh know, yuh still have a smile pon yuh face. Still have a smile. Because yuh know seh Father God out deh a go reach out to yuh. Yeah, man. Yuh understand? Yeah. So mek dem know. Yuh done know di people dem a support yuh. Yuh see mi, 'cause dem nuh want yuh give up in life. Yeah. So dem a give yuh di strength. So more yuh show dem seh, yo, di strength a work and stay positive. Yuh see mi a seh? So yuh fi believe in yuhself, seh yuh a upliftment. Yuh see mi a seh? 'Cause nothing weh nuh dead, yuh can't dash it up. So, of course, it's a must. Yeah, man. Your time now fi rise, Prince. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Straight up, yes, my friend. That was it, yes. Keep it same way. So from yuh smile, we happy. Anything yuh do. Yuh see mi a seh? From dem a smile, we happy. All if yuh speechless, no problem. If yuh happy, we good. So yuh nah too shake again today, so. Yuh see mi a seh? Happiness. Yuh nah shake. Nah shake. Yuh man calm now. Yeah, one pocket gas now. Feel it, man. All right then. Yeah, yuh can't waste no time. Nah, man, two, two. Yeah, Trench Town era deh yah. Di man, di youth weh save di likkle bwoy inna di gully weh mi did a watch. People dem must memba dat face yah. Who dis guy? Let mi see. Come dat side a Trinidad. Touch around dat side so dem can see yuh face. Di people now, well, yuh must know dat. Introduce yuhself. I don't know. Name Tremaine Brown. Trench Town mi deh right now. Mi did save Renaldo Reynolds inna di gully. Yeah, dat was a couple years ago dat though. 3 years now. So nuff people, dat video deh went viral as well now. So yuh know seh nuff people see dat video every time. Di likkle bwoy a wash inna di gully. Yeah, man. And a him did fi Trench Town hero. Chuck off inna dat. No man never do dat yet. Nobody. Yuh see, sir, yuh hear dem ting deh? See, whole heap a blessings inna Trench Town, man. Yuh see, yuh great, man. Yeah, man. Yeah. So what did happen? Yuh just sit down pon di gully, yuh see him a pass, or what? Wah gwaan, mi did a work, yuh understand? And at di time mi did a work, it did a Friday. And mi meant to wait pon di money, yuh understand? Yeah. So mi a seh to di girl, mi a go a mi yard, but she a seh to mi, "Gwaan wait, a Friday, wait fi yuh money, yuh understand? Him soon come." Mi deh same way a wait. So mi hear people a shout now, dem seh, "Rema people, help, help." So mi go outside, mi see one likkle bwoy inna di gully. Mi never think twice, mi just jump in. Jump in deh. And from then, yuh understand? Yeah. 'Cause when mi a go down, alright, see when mi go down inna di gully now, mi never expect, like, di wave a go be so, like, strong, yuh understand mi a seh? Yeah, yeah. Current. So di current a tek mi weh now, so mi reach a point inna di gully weh di water actually go so, and mi haffi hold mi breath. So mi hold mi breath now, mi seh, "No." And then mi shoot back up. Yeah. So mi shoot back up now, mi a go round towards di cemetery. Yeah, yeah, yeah. Yuh understand? Round towards May Pen. So mi a go pass, mi see a branch pon di side, so mi hang on to di branch. So mi a seh to di likkle bwoy, "Hold on to di branch, mi climb up to di side and pull yuh up." But him seh, "No, him nah let mi go," yuh understand? Yeah, yeah. Yeah. It was a brave ting of yuh, so like mi seh, it's a brave era in Trench Town, yuh know. It was a good. And a joke current, yuh know, Father God, yeah, Father God give yuh dat strength and tell yuh fi do it, yuh know, 'cause a him a protect yuh right through. Yeah, man. God put out di man and draw up, 'cause di gully deh, mi a tell yuh, from mi a youth. Never see a man do dat yet. Never. Yeah, my life. Yuh see mi, a Trench Town. Any man go inna dat dead. Yuh father can tell yuh dat. Yeah. Can yuh see di force of di water, man? When it tek yuh weh. Force of di water, 'cause mi never expect it so strong. Straight down, so yuh Yeah, and it a shoot. Down a bubble up side yuh a go, yuh know. Red House. Red House. Yuh a go, yuh know. So if yuh a branch, yuh know, hold dat, a deh so yuh reach. Right, oh, that's a deep. Oh, that's a deep. 'Cause right away yuh a go down inna di water deh now. So out deh so yuh a come out current now. 'Cause mi think mi a go be able to come out. Yeah. So when mi go into di water now, mi a seh, "But no, mi can't move, mi can't move," yuh understand? Can't move. 'Cause mi a try grab on top, di top, di current a draw mi. Draw, yeah. Yuh understand? And weh di youth a over on mi neck as well. So dat mi Yeah, yeah, lose, yeah. So about 10 minutes mi a hold it, yuh know. Into di water a go weh. A di Most High, man. Di Most High, man. Most High, man. Camera deh low. Most High, man. Come on, di Most High, man. Pull yuh up, man. All di steel dem cock up inna di gully deh so. Bend up. But mi know seh when yuh dig up, dig up, dem hook up so. Yeah. So dat coulda hook yuh up. Kino, nuh get this. Oh, Kino. Yeah. Nuh get this. Yeah, man. Dat was a day, mi nah lie. Dat was a day. Dem shook hand inna di spot, nuh show mi di spot. Wid di part, and wid di dish. Yeah, mi mean. Cause yuh have a likkle ditch fi through, like one hill and gully, like. A whole heap a dem yuh have. A whole heap a dem. Yeah. Yuh have whole heap a ditch weh go down more and more. And so it's, yuh know, when yuh go down now, May Pen, yuh know. Yeah. And yuh have some weh broke out. Yuh have some weh broke out. When di steel dem come up so. Shoot yuh back up. Steel dem come up so, di one dem weh broke out. So imagine him pass dat wid dat speed deh weh man. Yuh know, mi a tell yuh, man. Dat mi a tell yuh, cause mi grow up through May Pen Cemetery. Baja, di Trench Town hero. Yeah, man. See, look fi yuh. So wi tell yuh seh a whole heap a hero deh inna Trench Town now. Yeah. Gifted place, man. Yeah, so it start, yuh know. See that, man. So di genesis deh, yuh know. Yeah. Shit. Yes, man. Yuh shoulda get an award fi dat, dawg, no. Yuh get di award. Yeah, man. Yeah, national, get, man. Man fi get dat, man. Inna Jamaica. Yeah. Yeah, man, get it, man. See it deh. Top flight. Yeah, man. Governor General, the Prime Minister. Yeah, yeah. Cause it really went viral, man. First man, mi was go. Yuh go deh? Yeah. See dat, man, I mean, cause. Applause, applause. Yeah, of course. Can yuh see di man, di man? Di man deh even think, yuh know. Yuh see me? It's like a Father God just throw yuh in and seh, yo, jump. Yuh see mi? Jump, cause yuh never. People dem a bawl, yuh know. But dem nah look seh jump inna dat. Cause mi, myself grow yah, and mi know da gully deh. Mi nah go inna dat, man. Yuh mad? Mi a tell yuh di real truth, bredda. Yeah, but dat day deh, di need it still. Him, di Most High give dat strength, yeah. Sure. Yuh need fi do it, man. I can imagine much people him fly past. Dat was a day Trini and himself, man. Yes, man. Real hero. Dem man nuh need no Batman wings or no Superman ting, man. Natural human strength di man use. Man. Everything already. Over deh inna di place. We have Mason Black. We have same car deh, same way. Man like Sparks round deh so. Everything not all, man. Yeah, mi deh alright. Mi deh up on di builder. But here now, mi like a small likkle donation fi unu. Yeah. Cause yuh know, Faith, she name Faith Blessings. She watch di program and she kinda screenshot five person. She seh, yo, she waan give dem a likkle drink towards, yuh see mi? Definitely. So every man a get a 2-2 grand, and di five picture dem weh she screenshot. Or seh she always a watch it and see dem constantly pon di video. Yeah. Yeah. Yuh see mi a seh? Yeah. I know. Dem seh dem a go deal wid di builder differently. Yeah. Yuh see mi? But dem just waan deal wid unu, yuh see mi? Yeah, yeah. And seh Sparks, Faith Blessing from di USA, $2,000. Yeah, big time. So take it out of there. $2,000. Yeah, man, big up Faith yourself, yuh see, big thanks, yeah? Yeah. Put in all work, seh, yeah? Yeah. Done, done. Have a blessing, yuh know? She seh, always deh deh. And she like dat, yuh see mi? Always here for mi. And yuh have Carl. That she screenshot yuh picture and seh, yeah. Yeah. Carl, him always deh deh. So di same, but just seh, see it yah. $2,000. To Carl. Respect, Faith. More love and Faith Blessings. Bless you. USA. Yeah, you get me? Yeah. Ali General, yuh know? Cool, man. Yeah. And she also screenshot picture fi Tall Man. Yeah, Faith, respect, Faith. What are they? Tall Man. See that? Yeah, respect, baby. God bless you, yuh know? Yeah. Keep up di good work. Yuh hear dat, baby? Whole heap a love. Yeah. From Snoop di General, yuh hear dat? Yeah. God bless dis baby. Yeah, man. Strength and love. Yeah, baby. Yeah, man. Blessing. Yeah, man. Yeah, man. And she screenshot on di great Mason Blacks. Yeah. Mama, we always feel di anticipated energy deh, yuh know, mama. So, yeah, remember seh we nuh feel seh we short a di energy deh. Yeah, man. So we always know lock, mommy, so what? Blessing at every time, and more greetings and more love from Trench Town straight up every time. To di world. Yeah. Give thanks to mama and honor everything. Faith Blessing. Respect every time. From America. So we also have on behalf of di crew. Yeah. Okay, we seh many thanks. Yeah, di Friend in Need crew. Every time. Okay. Yeah. Yeah. And we also have one fi Joe, but Joe nuh deh yah. No. Yeah, Joe, good one. Yeah, so Joe nuh deh yah. So we have to keep it fi when Joe come off a di road. So Joe can get fi him own. Yuh see mi? So this a Joe own. Yeah, fair, respect fair. One for love, baby. Yeah, man. Yeah, man. One for love, baby. So Builder, dem seh dem a go deal wid yuh differently when dem ready. Yuh know what mi mean? Everything. Yeah, man. Dem man dem deh pon it. And also, dem seh di lady inna di vibe, dem seh di only woman pon di side. Yeah. Yuh see mi? Naturally, naturally. Yeah. Big up di whole a unu. And more blessings. Yeah, man, dem seh people, dem seh dem a go bless yuh up same way. Yeah. So yuh know di thing. Love weh yuh unu a do. Yuh see mi, start off from Jim Jim. Everybody just jump into Jim Jim. More love and hope Father God bless yuh. Although di corona out, but unu still a do something. Yeah. Father God a go keep unu and guide unu. Unu can do many, many more. Alright. So dem seh di woman seh she a go get to di rest a dem, so yuh know Ripper. Yeah. Yeah, probably a come inna next screenshot too, yuh know di thing deh. Yeah, man, I love all everybody deh, yuh know. Power of life, of everything, man. We give thanks, man. Yuh hear that? Yeah. Everybody will put a hand and a foot or anything, and if yuh think about it, still a give a thanks same way. Yuh hear that? Yeah. Honor and love same way, man. Good life. Good life. Straight up. Hey, seh, boss, yuh put in di light, yuh know. Yeah, get in di light, yuh know. Get in di light now, baby, man. Yeah. Yuh know, come on. Mason Blacks never stop. Yeah, man. Green double flip, yuh know. Straight up. Straight up. Never stop. Watch out, man, a lecture, di man a tile, man. Man, everything, yuh know, man. Yeah, carpenter, yeah. Di man do everything, yuh know. Everything. Universal, man. Pipe, wall, everything di man do, brother. General all-purpose for di team, yuh know? Yeah. And di whole all-purpose, man. Alright. Thank you, and everything. Easy does it. See it deh. Di team is here. Marvin Morgan a go on all di vibes. Everything running. So if I go pon di road, go look some tile fi things, yuh know, Marvin. Yeah. So di builder can get it, yuh know. So I mek di man dem continue go and do di good work. Yeah. We link up. Remember, strip, yuh know, one, two, strip. I want strip as well. Yeah. Yeah. Strip. One alongside, huh? Okay. Drop di next one. Okay. Yeah, okay, so you got it. Yeah, no, no, you got it. Alright, that is that, that is that. This is that, that is that. Yeah, man. Man, like, Joe. Yuh see it? Just a come and find next work. Yeah, man. Yuh done know di thing, go, General, man. See yuh deh. Up. 'Cause earlier we, yeah, 'cause yuh can't give up. Earlier we give out some donation fi di man dem weh a viewer watch. Sure. And she seh she like, she always, who she always watch. Yeah. She screenshot dem, 'cause she seh every time she watch a program, she always see yuh, yuh a one a dem, and four more man, Carl and Tallman and Blacks and dem man always, yuh see mi? Sure. So she send a likkle donation, so she a buy a likkle drink, yuh know, towards a likkle thing. Yeah. She name Faith Blessing. So lady weh send di contribution, di token, appreciate di small token. Yeah. Mi a talk to di rest a man dem as well. Respect, joy, thank you very much. She name Faith Blessing. Faith Blessing. Love, respect. Yeah. 2,000 from Faith Blessing. Respect, sister. Count it, honor. Count it pon di camera so dem see it. Honor. Yeah, man. Well, respect. Yeah. See? Yeah. Love. Watch out now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear that? Kiri Acoustics fully endorsed that YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.